Hpung jawng nhtoi masat laban kalang bai du wa ra ai law. Anhte a nawku hpung jawng a lam hpe e sumru yu rai nna, Karai Kasang a chyeju hpe mung shakawn let, hpung jawng a shawng lam hpe mung anhte kalang mi bai atsawm sha myit sumru yu nna, n-gun kaba la ai nhtoi aten mung rai nga ai law. Hpung jawng hte seng ai sara kaba langai rai nga ai Alan Taylor gaw, hpung jawng gaw nawku hpung a npawt hkri dun, foundation re nga nna tsun ai. Nta, htingnu langai gaw gap ai lam hta, de a dam ai, sung ai, tsaw ai, ngang ai mahkra gaw ndai npawt hkri dun hpe gade daram ngang hkra galaw da ai, arang bang da ai hta mahta nga ai. Npawt hkri dun gaw aga hpe nan htu nna jahkrat ai re majaw gaw, numhpu hte hpawt, salat hte grit rai nna, aten la let myit galu ai hte, grai hkam sharang let galaw ra ai lam rai nga ai re. Nawku hpung a hpung jawng mung, dai hte maren, ndai nawku hpung a ngang kang ai lam, galu kaba rawt jat na lam gaw, gade daram rai na ngu ai a npawt hkri dun rai nga ai law. Dai majaw, dai ni anhte ni laban nhtoi grau nna, hpung jawng nhtoi masat laban hta e anhte Ehpesu masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 4 kaji 11 kaw na 16 kaw e mahta nna jawm n-gun la ga, ngu nna saw lajin mayu ai, Chyum laika hpe hti na nngai. Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 4 kaji 11 kaw na 16, Hkristu a hkum hpe shagrin jat wa u ga, gun hpai ang ai bungli a matu, chyoi pra ai ni hpe shakup shatsup na, shi gaw nkau mi hpe kasa, nkau mi hpe myihtoi, nkau mi hpe kabu gara shiga hkaw hkawm ai ni, nkau mi hpe hpung up hte sara di nna jaw da shajang mu ai. Anhte nga manga hte gaw, dai makam masham a myit hkrum na lam hte, Karai Kasang a kasha a chye chyang ai hpunda hpe dep lu nna, hkum tsup re ai masha ngu ai, Hkristu hte shadawn ram ai gawng shingyen a lanang hkap lu hkra, rai na rai nga ai. Shing rai, anhte ma chyangai naw n rai nga na hte, masha a n hkru n hkra ai, mawda ai, hkalem hkalau ai hpaji hte maren, nbung ngu ai sharin shaga ai lam shagu, kadau kadap ai hte nhting nhtang n hkrum ai sha, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Shi kaw nna, dai hkum ting gaw, hkri hkraw lami ni yawng, manawn ya ai a marang e, matut manoi htup nna shachyaw nga let, daw shan ni langai hte langai shachyen lu ai hte maren, tsawra ai hta de shatsup hkra, tinang gung kaba wa ai lam, dai hkumhkrang gaw shabyin wu ai. Ndai hta e mahta nna, anhte dai ni jawm n-gun la na mungga ga baw hpe, Hkristu hta hkum tsup re ai ni tai wa lu hkra, shakup shatsup ai nawku hpung jawng ngu nna ga baw hpe e, jawm n-gun la na matu saw lajin mayu ai re. Anhte KBC a hpung jawng hpe e yu dat ai shaloi, KBC Hkristan hpaji matsun laika buk hta e sara kaba Rev. Hkang Da Tu Lung ka da ai ga baw, nawku hpung jawng ngu ai hta e, KBC buga hpung jawng ni hpe e lu na hte maren rai hkra jawm shakut nga na matu n-gun jaw da nga ai. Shi ka da ai hta langai, anhte KBC a hpung jawng gaw, hpung jawng, church school rai ra ai, lahkawng, Chyum laika jawng rai ra ai, masum, hkalup hpung jawng rai ra ai, mali, kabu gara shiga jawng rai ra ai, manga, sasana jawng rai ra ai, kru, jat galu kaba wa ai jawng rai ra ai, sanit, pang garan sharin ai jawng rai ra ai, matsat, yaw shada lam masing nga ai jawng rai ra ai, jahku, ningbaw ningla shalat ai jawng rai ra ai, 10, nawku jawng sa shangun ai jawng rai ra ai, nga nna ka da nga ai re. Ndai zawn re, byin wa hkra galaw nga ai anhte a nawku hpung jawng ni gaw, KBC Hkristan hpaji magam dat a yaw shada lam rai nga ai, yawng hkra hpe kumhpawn ai hku nna tsun ga nga yang gaw, kamsham ai hpung masha shagu, asak pang shagu gaw, Hkristu a sape majing tai nna hkum dingnung, gung galu kaba wa lu hkra, Karai Kasang a mungga hpe hkalup makam hte maren sharin ginlen ya na matu ngu ai hpe anhte hkrang shapraw lu hkra, galaw nga ai lam ni hta, nawku hpung jawng hku nna galaw nga ai lam ni mung grai ahkyak nga ai re law. Dai majaw, hpung jawng gaw nawku hpung kata hpung masha ni hpe Hkristu hta hkum tsup re ai ni tai wa lu hkra, shakup shatsup sharin achyin nga ai shara, lamang, mahkyen, ap nawng daw jau ai sasana magam amu bungli rai nga ai re. Nawku hpung kata na kamsham ai hpung masha ni hpe Hkristu hta hkum tsup re ai ni tai wa hkra, shakup shatsup ai buga shagu na hpung jawng ni gaw, ndai Ehpesu 4:11 kaw nna 16 hta mahta nna, lam masum hku nna jawm n-gun la ga, ngu na saw lajin dat ai. Langai hta e, ndai nawku hpung jawng gaw yawng a matu yawng shang lawm ai hpung jawng rai nga ai re. Ehpesu daw kaba 4 kaji 11 hta, chyoi pra ai ni hpe shakup shatsup na, nga nna ka da nga ai. Ndai chyoi pra ai ni ngu ai gaw kadai ni hpe tsun nga a ta? Kamsham ai hpung masha shagu hpe tsun ai lam rai nga ai re. Hkristu a hkum hpe shagrin jat wa na matu gaw, chyoi pra ai ni yawng shang lawm na hpe tsun nga ai re. Dai ni na ten hta sharin hkaja la mai ai jawng ni hpe yu dat ai shaloi, nkau jawng ni gaw ja gumhpraw arang grai law hkra bang nna sharin la mai nga ai. Nkau ni hta gaw ram daw re hku nna ja gumhpraw ni hpe e jaw bang ra ai. Nkau jawng ni hta gaw hkyam sa ai hku nna jaw let, hpaji ni hpe e sharin hkaja la ra nga ai re. Rai timung, ndai nawku hpung jawng ngu ai hpe e yu dat ai shaloi gaw, anhte lu su ai, matsan ai, lawan ai, lanyen ai, asak kaba ai, kaji ai, num la, masha galu ai, kadun ai, hpraw ai, chyang ai nga nna, garan ginhka ai lam n nga ai sha, yawng hte mai sharin la ai shara gaw, ndai nawku hpung jawng sha rai nga ai law. Dai majaw, ndai gaw anhte yawng hte seng nna, yawng jawm shang lawm let chyoi pra ai ni hpe e shakup shatsup na ahkyak dik ai shara rai nga ai re. Kadai hpe mung n shangam kau da ai, kadai hpe mung n shalai kau da ai shara gaw sharin la na matu gaw ndai kaw sha rai nga ai re. Dai hpe e anhte gaw ahkyak shatai nna, masing jahkrat nna, grau rawt jat wa hkra galaw let, Hkristu a hkum hpe shagrin jat wa lu na matu, shada jawm shakup shatsup hkat ra nga ga ai re. Lahkawng hta e, ngang kang ai hte rawt jat wa hkra sharin shalat ai hpung jawng. Ehpesu daw kaba 4 kaji 13 kaw na 14 hpe hti yu ai shaloi, Hkristu hte shadawn ram ai gawng shingyan lanang hkap lu hkra sa taw nga ai, ngu ai ni gaw, ma chyangai n rai sai sha, makam masham lam hta myit hkrum nna, masha a n hkru n hkra ai, maw da ai, hkalem hkalau ai hpaji, nbung ngu ai sharin shaga ai lam shagu, kadau kadap ai hte nhting nhtang n hkrum ai hpe tsun ai lam rai nga ai re. Kasa Pawlu ndai Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika hpe ka ai a madung yaw shada lam hpe yu ai shaloi, kamsham ai masha ni hpe Hkristu a shaga la ai lam hte ging dan ai hku hkawm let, gung galu kaba wa na matu hpe madung tsun nga ai re. Dai ni na ten hta e, anhte kamsham ai hpung masha ni nkau mi gaw, nawku ku ai shara, nawku sa ai shara gaw langai mi, alu bang, lamang shang lawm ai shara gaw langai mi, hpung masha membership jahpan shang ai shara gaw langai mi rai nna, nga nga ai hpung masha ni law law rai nga ai hpe anhte mu mada lu nga ga ai re. Kamsham ai hpung masha gaw tai sai, rai timung, tinang a makam masham hkringhtawng hta ngang ngang kang kang rai nna, Hkristu hta rawt jat galu kaba wa na matu gawng kya ai lam ni a lam rai nga ai, ngu hpe anhte ni ndai kaw e mu mada lu nga ga ai re ai. Ndai zawn re ai lam ni gaw, kasa Pawlu gaw ndai zawn re ni hpe e, shingre ni hpe n hkru n hkra, hkalem hkalau hkrum ai nna, kadau kadap, nhti nhtang re ai ni, nga nna tsun nga ai re. Shing re masha ni gaw Karai Kasang hpe shanhte a n-gup kaw sha shadu ai, myit masin de gaw n shadu ai ni rai nga ai, nga nna Yeremia daw kaba 12 kaji 2 kaw mung tsun da nga ai re. Makam masham hta ru jung ai, ngang kang nga na matu sharin achyin ai lam gaw, shut ai, hkalem hkalau hkrum ai lam ni kaw na makawp maga la na hte, dai lam ni hpe mungga hte atsawm dinglik yu let, tawt lai lu nna, Hkristu hta hkum tsup re ai ni tai wa na matu rai nga ai re. Anhte a nawku hpung jawng hta sharin achyin ai lam, n galaw n mai re ai lam gaw, ndai zawn re hkalem hkalau hkrum ai lam, lam dam lam yit ai lam ni kaw nna makawp maga la nna, tinang a makam hkringhtawng hta ngang kang sadi dum let, dai hta myit mu myit hkut shang lawm daw jau nga na matu rai nga ai law. Hpang jahtum masum hta e, tsawra ai myit hte tengman ai lam hta npawt tawn gaw shachyaw ai hpung jawng, sharin achyin shalat shapan ai a npawt hkridun gaw tsawra ai myit hte tengman ai lam hpe atsawm sha shen shara ai balancing galaw nna, sak hkrung lam hpe gaw gap ai lam rai nga ai re. Ehpesu daw kaba 4 kaji 15 hta tsun ai gaw, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai, nga nga ai. KBC a hkum dingnum bawng ring sasana gaw ndai chyum daw na, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai, ngu ai hta npawt tawn ai lam rai nga ai re. Hpung jawng gaw ndai nawku hpung hta shang lawm nga ai hpung masha shagu hpe tsawra ai hte, dai ni yawng a matu myit shalawm let sharin achyin magam amu hpe galaw ai lam rai nga ai re. Kasa Pawlu tsun ai, chyoi pra ai ni nga nna kamsham ai hpung masha shagu, tinang a makam masham a majaw chyoi pra ai n re, Karai Kasang a, anhte kamsham ai Karai Kasang a majaw chyoi pra ai ni ngu ai hpe anhte ni gaw galoi ma myit dum nna, ndai Karai Kasang a chyoi pra ai lam gaw shi a tsawra ai myit hte tengman ai, dinghpring ai lam, rap ra ai lam hta rai nga ai, ngu ai hpe Esaia daw kaba 5 kaji 16 hta e anhte mu mada lu nga ai re. Tsawra ai myit hte tengman ai ngu ai hta gaw shachyaw ai hpung jawng ngu ai shaloi, ndai hpung jawng gaw ndai nawku hpung na masha shagu hpe shi re ai hte maren tsawra myit hte dai mungga hta kung galu kaba wa hkra myit shalawm ya ra ai lam rai nga ai re. Dai hta grau nna, lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai, ngu ai shaloi, tinang a nawku hpung kata na lam sha n rai, makau grup yin hta byin nga ai lam ni hpe mung anhte myit shalawm rai nna, Karai mungga a tengman ai lam hta tsap let, dai hta mahtai tam la lu hkra sharin lam madun ai gaw, hpung jawng hta mung lit kaba nga nga ai re law. Ga hpungdim hku nna, nawku hpung jawng gaw dai nawku hpung na kamsham ai hpung masha langai hpra hpe Hkristu hta hkum tsup re ai ni tai wa hkra, sharin shalat ai npawt hkridun, foundation rai nga ai re. Ndai npawt hkridun jahkrat ai lam gaw arang grai bang ra ai, atsam grai shaw ra ai, ladat grai ahkyak ai, grai pu ba ai lam ni gaw nga nga na re. Langai hkrai, lit hkam hkrai, hpung jawng sharin sara num ni hkrai galaw nga yang gaw, ndai sasana gaw tang du ging ai daram n du ai, awng dang ging ai daram n awng dang ai lam sha byin nga na re ai. Kamsham ai ni yawng jawm shang lawm ra ai, ngu ai English ga hta e, for all and by all ngu ai npawt hkridun gaw ndai hpung jawng hta rai nga ai re law. 1 Htesaloni daw kaba 5 kaji 23 hta, ngwipyaw ai a npawt, Karai Kasang nan nanhte hpe hkum dinghkum shachyoi shapra myit ga, anhte a Madu Yesu Hkristu bai du sa ai shaloi e, hkrang ting gaw mara n kap hkra pau nga u ga, nga ka da ai hte maren, nawku hpung a hpung jawng sharin achyin ai sasana gaw garai myit dik ai lam rai nga u ga law. Chyeju kaba sai.